püha Maarja Magdaleena. Maarja Magdaleena oli Kristuse õpilane, üks neist naistest, kes teda toetas ja talle järgnes. Ta on parimaks näiteks oma patte kahetsevast patusest, kellele kõik patud andeks anti tänu usule Kristusesse. Maarja oli Kristuse ristisurma pealtnägija. Ta oli üks neist, kes tühja haua leidis ja esimene, kes nägi ülestõusnud õnnistegijat. Tema austamise haripunktiks oli kolmas sajand idakirikus, kus see kõige rohkem levis. Atribuudid, salv, alabaster nõus, pikad juuksed.